Ale Tuhan de bata amanami pagbogo na suatu dosa. Para siro kami dahami na damolon. Narono kami tujolong manukoti dosa kami na ulangi. Di bagasan hata-hata do kami tubu. Jaladan alok kaposyaw di bagasan rohana diyan. Saluhut to kami manimbil sianak ke dalammu. Masa gudang do pangalasyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ya Tuhan. Alai denggan di basa doon asin di roham. Sayo nang paingot-ingot at kadosa niya kosong nami. Doon pangalasyon nami. Sa ingot mahami yung paklasin ni roham. Doon denggan di basa. Alai ni guardo ale Tuhan Yesus. Magpamuati maroham di dosa nami na kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot to sasan ni dosata. Songonod do hatan ni Tuhan Jehova. Nunga hopa pola hupasisi aka pangalosim songonobun. Jala songon obun manorop akka dosam. Saya mulak mahotuau. Ayau do si paluaho. Hasangapon madi debata na digijang. Amen. Epistel di Mingguta sadarion
Imana tersurat di Yesaya 66 mamukka sian ayat 11 di ayat 14. Yesaya 66 mamukka ayat 11 di 14 tajahama marsikat soreng. Marlas niroha mahamu rabdohot Jerusalem. Jala marolo-polo mida ibana sude hamu ale akkana holong roha di ibana. Marlas niroha situtuma rabdohot ibana sude hamu ale akkana marsak roha mida ibana nasailaw. Ai songonodo hatani Jehovah idama au patongoton tu ibana hadameon songon batang ai godangna jala songon sungai nasirnip hamuliaon ni akabang soperbegu asa manusu hamu ikon abing-abigon na hamu jala dideng-didengon na hamu diapuana. Jala ia dung di idahamu soni gabelas marohamuna jala mertubur holi-holi muna songon ikau rata gabe patar tarta datangan ni Jehovah tuaka naposona jala rimasna tuaka musuna ido sahatna mertua doaka na tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin.
Tikting di Minggu Patuluhon Dung Trinitatis 5 Juli 2025. Naparjolo Guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Patuluhon Dung Trinitatis hasitulu sadaon ni debata. Do tema Gabitinopa nai baru. Napaduahon nanaing marbagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbogasoma Juan Octavian Daniel Sidauruk. Anak niamata Doktorandus Effendi Sidauruk. Tubuh ni inata Raulina Boru Lubatobing. Ruas ni HKBP Depok Sada Wik Jerusalem. Dohot Oroana Melodi Gita Mahardika Orat Mangun. Ruas ni HKBP Depok Sada, Boru ni Amata Dharma Orat Mangun, Tubuh ni Inata Frida Julia Walla. Pamasu-masuon di hari Sabtu 12 Juli 2025 di HKBP Depok Sada. Tikting paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagasama Arisman Saud Marudut Siregar, anak niamata Samser Siregar Nahinan, tubuh ni inata Rosida Boru Ambarita, ruas ni HKBP Cibubur, dohot Orowana, Rut Citra Daima Boru Ambarita, Boru ni amata Herbert E.S. Ambarita, tubuh ni inata Situa Nurlinda Boru Siahaan, ruas ni HKBP Depok Sada. Pamasu-masuon di hari Sabtu 12 Juli 2025 di HKBP Cibubur. Tikting parjolo, neng majalo pamasu-masuon parbago sama Denri Baringin Erikson Lubatoruan. Anak ni amata Manuaran Lubatoruan, tubuh ni inata Betrik Rumondang Boru Sibuea, ruas ni HKBP Depok Sada. Dohot Oroana Yuni Arisa Arianti Boru Huta Barat, Boru ni Amata Haposan Huta Barat, tubuh ni inata Rismarita Boru Huta Pea, ruas ni HKBP Jaka Sampurna. Pamasu-masuon di hari Sabtu 10 Juli 2025 di HKBP Jaka Sampurna. Napatuluhon maka tidakon haporseaon. Di hari sadarion Minggu 6 Juli 2025 di Parminggu Manugut jam 7 maka tidakon haporseaon masa hala naposo doli-doli. Napaupaton ruas napida. Mamuka sadarion Minggu 6 Juli 2025 pidahuria sian HKBP Depok Sada ima keluarga ni amata Bernard Juanda Barasa, inata Kristina Cenerlang Boru Siregar, ruas ni Huriata Nir 2075, nasian Wi Getsemane, nasida pidahuria tu HKBP Grand Wisata Resort Mustika Jaya Bekasi. Nah, palimahon Pabor Haton Situa Pensiun. Di hari sadarion Minggu 6 Juli 2025 dung simpul jamita Pabor Haton ni Huriata do inata Situa Tinur Juliana Boru Simajutak dohok keluarga. Sila nonggok umurna 65 tahun di hari 4 Juli 2025. Di Parminggo sadarion Manugut Arian Dot Botari dung simpul Pasahaton Pelia 2A Papunggu Pelia Tujolo Dohita Songotada Holong Dohot Hamuliateon Nirohata di Pakubasion Nasida Ima Marhite Omplop Napina Radi Nihuriata. Pelian Marhite Omplop Pembangunan Minggu 6 Juli 2025 Masohop Majo. Naponopon Parguru Malua Angkatan 2025-2026.
Parsiajarana Parjolo tu Parguru Malua angkatan 2024-2025 di Patupa di hari Sabtu 12 Juli 2025 pukul 4 Botari Maringanan di Gereja. Papituhon retreat Inahanna HKBP Depok Sada. Pada hari Selasa dan Rabu tanggal 8 Juli 2025 Inahanna HKBP Depok Sada akan melaksanakan retreat ke Villa Evita Rani Cisarua Puncak. Na pawaluhon seksi zending. Domu tu libur pasikolaan Dewan Marturia seksi zending patupahon program pelatihan tu akadak dana sekolah minggu kala sopak dok kalas 5 ima di hari Rabu dok Kamis tanggal sia dok tanggal 10 Juli 2025 mamuka pukul 8 1 pukul 10.50 di GSG Gereja HKBP Depok Sada. Nah pasiahon Panitia Pesta Gotilon HKBP Depok Sada tahun 2025. A. Pelantikan Panitia Pesta Gotilon HKBP Depok Sada tahun 2025 patupaonna di hari Minggu 10 Juli 2025 di Parmingguonarian pukul 10. B. Rapat Perdana Panitia Pesta Gotilon HKBP Depok Sada tahun 2025 Rapok Parjolo Patu Pauna di hari Senin 14 Juli 2025 pukul 10 sia Maringanan di Gereja. C. Susunan Panitia Pesta Gotilon HKBP Depok Sada tahun 2025 Boima idauta di warta cetak elektronik na pinaradeni huriata. Nah pasapuluhon sumbangan pembangunan. Di jalur huriata do sumbangan dana proposal dohot dana talangan marhite panitia pembangunan gereja HKBP Depok Sada ima sian amata sihar harjopan pohan marhite amang rona silalahi godangna 25 juta rupiah. Panitia pasaton mauliate. Pasapuluhon laporan rekap dana pembangunan. Laporan rekap parhepengon bidang dana panitia pembangunan ni huriata di bagasan mingguan boima idauta marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasaton mauliate huhut manosoi tu ganup ruas asa pasaton guguan tok ripe do janji iman tu pembangunani marhite situawik pertangyangan manang tu rekening ni panitia pembangunan asa marhite namar gugu ganup ruas di huriata boi marture padalanan ni pembangunani. Nah pasu 10 sadahon titing naso jinahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinaradeni huria marhite weawik partangyang attabe. Songoni matikting masa di huriata di bagasa mingguan saya di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna.
Dan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Mulai tema kamanginang saur mahita do debata marhiti hatana na tersurat di Efesus 6 ayat 10 sada Galatia 6 ayat 10 sada satu ayat 10 welu. Hujahama dihita tapai hutiut ma dirohatta. Tadahamu ma balgani surat ni tangaku. Sude narikot roha dihasangapon ni pardagingon manosak-nosak kamu pasunaton asal unang taunon na pangaleleon siala silang ni Kristus. Ay gari nasida jahudihian dang diradoti patiki. Alay naing dohamu tarsunat di rohana sida asa dipuji nasida dirina marhite siad daging muna. Alay dao masianau nama muji diri anggo sosiala silang ni Tuhatta Yesus Kristus marhite-hite ibana do tarsilang portibiod diau jala au pe tarsilang do maradupon portibion ai manang sian hajahudion dongan manang sian hasipelebeguon dang mahuai ikon natinop panai baru do jala dame madot asini roha tu saluhut nama marangehon ruhut sisongoni nang tu Israel ni debata dukon ni
unang mapola disusai agia isiaw, ay hupabuabuad do akatad ni bugang ni Jesus di dagikku. Di dongani asin ni rohan itu hatta Jesus Kristus matod di muna, aleak kadongan. Amin. Ima sahatna. Urian itu hatta, jojot dehita gabesi idabuhi. Maksud nami bukan hanya soal merdikat-dikan, tapi kita seringkali menilai seseorang berdasarkan tampilan luar atau casing ninna. Maulah termersui-sui apa bohini jalan mai halak batak di ninna. Dan ngadil kan? Tapi halak batak gudang-guna begak. Maulah tergugu-gugu suara ini orang batak ini pasti ini. Seringkali menilai dari tampilan luar. Maulah terbegak atau botar bohina. Nama orang dorai bah. Pengen botar do bohina ini. Dia kena botar nang pasamar heming yang gak jual maru nama orang. Alai mau lebih rong, wah mau lebih rong. Napa us dorai, tedai birong inna. Orang na di hauma dohoro kerejo inna mau di hitan, mau di son, di lapangan dohoro kerejo ini. Atau hal yang lain. Bahkan di halak Yahudi juga ternyata seperti itu. Olodo menilai atau menganggap sesuatu itu benar hanya karena tampilan luarnya. Di humaliang hita pesongonido kan, kalau sudah setebi ya, kalau sudah berkerudung, dia ini orang alim, ninna. Itu mana alim, naburju, manang mau lembar kopiah do karena dia dinilai sebagai orang yang agamis. Tapi gudang akka na amoral, na tertakub, akka na selingkuh, akka na berjilbab. Dan na membeda-bedakan agama, ada satu salah menilai kita. Saya hanya mau mengatakan kita sering terperangkap menilai seseorang dari tampilan luar. Jadi molo ngamardasi tu gereja ngatur diri puna alim, na buruju. Situa padita enna. Ape ulo do situ arian danga medokon ida, amu do medokon. Nane koroko situ aria situ borong itu. Jadi tampilan seringkali menipu kita, tetapi kita seringkali terjerat untuk menilai seseorang itu dari tampilan. Jadi di turpu tahun ternyata di hurian na perjolo pesongonido. Sebetulnya anggona masa di son nagudang na berdebat di son halak Rom do. Tapi orang Rom ini cenderung menghargai atau menghormati orang Yahudi. Sehingga di dalam persekutuan seganupari mereka menilai hanya orang yang bersunat lah yang selamat. Anggodang bersunat, nah hendak selamat ini. Dan dapat harajau ni dibatai nina. Tapi takas ridok ko si Paulus di Romai, di rumah saplopat. Iya harajau ni dibata dang taring utu si panganon, si inumon dan lain-lain alai taring utu dame dohot las ni roha do nina. Kita juga sadar atau tidak sadar sering seperti itu. Kita berjuang keras untuk memperbaiki tampilan luar kita. Karena orang menilai kita dari tampilan luar. Ang mau operasi igungna asa sakonda bagag, operasi mata ni pebelga sa bolang, ang mau rupani macam lah, ipararara bibirra ng pebirong, akabawa pe rupani ipatubo nakajabang na jenggo na asa sakonda mantap ini. Karena orang menilai tampilan luar, tidak dilihat sebenarnya yang dari dalam, yang dari
keluar dari hatinya. Hal ini diprotes dan dikritik Apostel Paulus kondisi ini. Karena orang menjadi sibuk mengatur tampilan luarnya, sementara sebenarnya imannya, spiritualitasnya tidak diperbaiki. Jadi Roma si Paulus, tidak mana mak, nang halak Yahudi, nang halak Rom, yang bersunat atau tidak bersunat itu tidak pengaruh, itu tidak ada artinya. Inna Apostel Paulus, yang membuat kita memiliki arti adalah ketika kamu di dalam hidupmu memiliki makna. Seberapa besarkah makna hidupmu kepada orang lain? Deng boy holam mandok mau lihat madiho Tuhan alai, tidak peduli dengan orang lain, tidak berbuat sesuatu yang mendatangkan sukacita bagi orang lain dan kemuliaan bagi Tuhan. Seolah-olah rupanya asal manang martangi yang ngau marede badang seleni dan pola perlu nina. Itu hanya tampilan luar sebenarnya. Paulus mengatakan, seberapa besar kau memberikan makna di dalam hidupmu? Berdampak positifkah hidupmu kepada orang lain? Atau jangan-jangan kamu hanya seperti pohon yang lebat daunnya tapi tidak ada buahnya? Jangan-jangan kita hanya seperti sebuah pohon yang tidak pernah berbuah sama sekali. Alai Ramos bulungna. Ima adalah orang yang sejahtera tetapi tidak berdampak pada orang lain. Tidak berdampak pada lingkungannya. Bahkan tidak berdampak pada gerejanya. Udang wartana alai dang bui dipakai lau tu mabelas rohani jolma manang pasang apa de bata. Paulus mengatakan bukan persoalan sunat atau tidak sunat, tetapi persoalan apakah engkau sudah menjadi ciptaan baru? Ngagabi natino panai baru ho ninna. Natino panai baru songendi haroa. Bagaimana rupanya ciptaan baru? Bukankah kita sudah diciptakan? Iya benar. Kita sudah diciptakan seperti ini. Ciptaan baru bukan berarti baru diciptakan. Pamatang tai toditai di sido hita do, tetapi sudah dibaharui oleh firman Allah. Nga haporseonai ngemerperbue, sehingga sudah tidak mempedulikan tampilan luar lagi, tetapi ia selalu berjuang, berusaha untuk memberikan makna kehidupannya kepada orang lain. Idu na tinopanay baru, molo na salilingon, hola na pahata-hata o jolma ho, hola na makritik tanpa perbuatan, maka sekarang berubahlah. Supaya kamu mendapatkan keselamatan. So dia perubahannya, ya bertindaklah, lakukan sesuatu yang baik, yang positif. Bangunlah kebenaran melalui kehidupanmu. Idu didokon Apostel Paulus. Jadi dakolan asal Roma minggu memuji debata hudul, dungi mulak, lalu tidak berdampak apa-apa. Itu tidak negatif, tetapi itu kurang. Orang langkah pertama dope, iku sia langkah naik asa terdok jolmana tinopanai baru. Jolmana tinopanai baru adalah orang yang hidup di dalam firman Tuhan, yang peduli kepada sesama, yang terpanggil hatinya untuk berbuat sesuatu yang berguna. Nan mangaleon rohana do pikiranna lao pasangapo debata marhita kaulau di tongani keluarga, di masyarakat lumubi, di tonga-tongani huria, ido na tinopanai baru songon nanidok ni tema di minggu tesadarion. Gabi na tinopanai baru. Bukan harus dibaptis lagi, bukan harus malua lagi, tidak. Tapi kita membaharui hati kita, membaharui hidup kita, cara pandang kita tentang kehidupan ini. Bahwa kehidupan ini bukan soal seberapa lama kita hidup, bukan soal seberapa singkat kita hidup, tetapi seberapa banyak kita dapat berbuat di dalam kehidupan ini sehingga orang merasakan dampak yang positif dari kehidupan kita. Jadi molo pola roho inang amang tutung-atungan di sada pungua gebisur sar punguan itu bukan ciptaan baru.
Itu bahkan disebut cara hidup yang lama. Alai molo roho tu songatongan sada punguan gabi las rohani punguan ni. Gabi bui merasakan sukacita, bahkan bisa merasakan kasih Tuhan melalui hidupmu. Nah itulah ciri-ciri dari orang yang menjadi ciptaan baru. Dapole kolahu terdidi. Terdidi maju awah asa gabi cipta baru ini enggak. Itu justru salah dan sangat salah. Molo lau dua heli terdiri marang na tulu heli tu na asing. Ai sada do padidion, sada do Yesus Kristus, jala sada do padidion. Molo dua padidion, dua heli terdiri ho berarti ni anggap podo dua Kristus. Ai lapatan di padidion ini bahwa kita sudah menyatu dengan Yesus di dalam kehidupannya dan di dalam kematiannya. Jadi molo dua heli ho terdiri tu Yesus dia do peho harolau. Ay nga di ho. Dia KBP, marang di gereja nasing. Iro makana moro di KBP, moro nga terdidi ba naman sa gereja dia pe. Ijalo di KBP nang pala disuruh be terdidi. Alay disuruh melua. Meluaon asa takas pangatusion na taringo tu hadolo mo ni rohani de batasi ulahonon na. Hado neko si pasidingon na. Dia do nanay ko si parangihonon na. Itulah yang malua. Jadi yang disuruh diterdiri di kita. Tapi godang doros di HKBP, gabi di lao merdidi. Mengalir diri ini terdiri turun asing. Lao tu Yerusalem berdaleni ala tararok kepeng na. Dungi terdiri musai di si. So do terdiri Yesus ina terdiri musai mana si. Nang menoto Yesus dia na perjuri berdiri mana roa. Kita sering kali salah memahami. Ciptaan baru itu yang diinginkan oleh Tuhan adalah kita membaharui diri kita, membaharui hidup kita, perbuatan kita, perlakuan kita, pabahenatta. Unang magawe si panggugai, jangan kita menjadi orang yang sering melukai orang lain, jangan menjadi haters, tapi datanglah sebagai pembawa damai. Roma ho si buat damai do silas ni roha manang di dia peho, jongjong manang ojak. Atau kekumpulan manapun kau masuk. Itulah ciptaan baru. Alai dang las ni rohaniaka nasa pungu dari parjahat. Ulu dong kapanak ko marpungu, mau ngaro panak ko tong las rohana. Enggak seperti itu. Tetapi dampak kehidupan kita adalah yang secara positif. Gabibu itatai dongatai lemanada Kristus, lemanada holongnya debata, lemanada dirina sehingga ia semakin tunduk kepada Tuhan. Itulah ciptaan yang baru. Kamu akan manginang. Jala ido dihirim debata ganum ari moloroh hita tu bagas joro ni debata. Ganum minggu molomar minggu hita dihirim debata adong ne baru di hapor seota, di parngulota. Jangan begitu datang, begitu pula pulang atau semakin parah. Masalah nak king kasih tuwe marageda. Songoni mahaka BPO ni debata hata. Ala tarsor salamat jahat dua huruf dunia. Karena kita sering kali silba di mata ni dong atta. Baru tayo pasay kamanginang, idang upasa hatan itu hatta deh. Silba di mata ni dong ami di daho. Alay na sa tiang di mata mi dang di daho katanya. Ketika disuruh kita mencari kesalahan gampang sekali dan kita akan senang, suka sebagian orang memperkatakan kesalahan orang lain tanpa mengkoreksi kesalahannya sendiri. Atarido na ni Yesus di sini. Dan itulah realita kehidupan yang kita jalani amanginang. Jadi di turput tahun naking na di ruas ni Uriana Parjolo na di Galatia, mereka disusupi oleh pengajaran-pengajaran itu. Kita harus begini, kita harus begini. Iko marsuna do, iko songono do molohala Kristen, iko songono do nin. Tapi do Paulus daw. Molo nang gabi si to Kristus so gabi natin panay baru maho ido na tutu nin. Itu yang benar. Kamu bersunat silahkan, kamu tidak bersunat silahkan. Masa lalumu kelam dan tidak baik silahkan. Tapi kalau kau mau menjadi ciptaan baru, maka Tuhan bersukacita atas kedatanganmu. Molotung songo dia pijugulmu takangmu dohot
dia dogar pangalaosyon muda katikin asalpu, enggak persoalan kata Paulus. Tapi datanglah dengan sebagai ciptaan baru. Naum marhamu baon, cara pandangmu ngamuba, pangalahom dak songon na julu ibe, cara makatai pedang songon, aka dongan na soporsea be. Jadi memang orang Kristen itu memiliki gaya hidup yang Kristiani. Itu ciri ni halak Kristen. Ikon Kristiani dan idokon ikon modis, ikon si boto gaya, enggak. Dan idokon ikon bagaimana kondisi tubuhnya harus seperti ini, harus memakai ini, enggak. Didok hatani di bata marita si Pauluson. Romaho kepada Kristen, kepada persekutuan Kristen dengan gaya hidup Kristen, yaitu menjadi ciptaan yang baru. Gabi na tinopanay baru maho akamang inang ninna tuhita dakkola tuhamu do tuyaw. Alani dia mo amang inang sonari kebetulan neng pensiun. Paporato ta pensiun inang situata na burju. Ngaholan na lungur rohana na sa minggon. Pensiun na mahapi awate. Dang robi ang maragenda biawin na. Alam niya ha, lungur rohana, alam memang nga diha nguluhur na marhaladui. Dia sudah jatuh cinta kepada pelayanan ini. Alam ini dia muak kamanginang. Sebagai orang Kristen, sebagai ciptaan yang baru, kita harus mendukung, menopang. Hamolate honot tamayan non. Itu tikus itu anaking. Artilia dohita songot tadda nilas nirohatta tu inang situan anaeng di pawor hak pensiun. Bahado rohatta. Pensiun lah. Inna hita do. Manang tanya kono taruh tu di bata mulai ate ma Tuhan. Nga dipakai hoi na namion. Mamarmahani hami. Paso-paso may na namion. Paso-paso na kami. Patuduhong muse, jung muse akka ula-ulam na ulo mangula. Songonin namyon. Begitu kan doa kita. Deko songoni mahita paborhato nak kananaung purna bakti, baik sintua, baik pendeta, baik guru huria. Mari kita doakan juga keluarganya supaya sehat-sehat. Jala taleom ma tadda holong ni rohatta. Dang boy holan iya nang sarangeo inang inna. Ate. Ali anak pabenan na. Ali nang danggo jalang. Gak perlu sama aku sama sarang yang mu inangin nenangi mandu ita. Alai tapatudu mata dan holong ta. Itulah yang harus kita tunjukkan salah satunya ya, bahwa kita memang cinta akan firman Tuhan, maka setiap orang yang memberitakan firman Tuhan juga harus kita dukung, topang dan doakan. Sayang gia mamar perbuyak kana ni ulani inang situan salilingon. Tetapi kita juga inang. Melayani tidak harus menjadi sintua. Boy doh makubasi melayani marhitin adong dila debata di dirim. Talenta, kemampuan, kesempatan yang ada dalam dirimu. Tunjukkan itu, lakukan itu sebagai tanda bahwa engkau adalah ciptaan yang baru. Nama malehod dirim tu debata. Patuduhum may bahwa memang napunan ni debata dengan segala apa yang ada di dalam dirimu adalah anugerah, pemberian Tuhan, bahkan bukan milikmu. Karena kita datang tidak membawa apa-apa dan pulang juga tidak akan membawa apa-apa. Jadi selama kita di dunia ini kita diberkati Tuhan, dibekali Tuhan, pakailah itu untuk kemuliaan Tuhan dan sukacita bagi sesama. Persembahkan dirimu. Do mau gabe anggota ni panitia pembangunan na burju, mulodang anggota panitia penopang, pendukung di pembangunan ni Huria. Leon nasanabu tarleokko. Unak kala manoton, unak kala pahatahon, dang laku hatahatami. Do maho do di anggota panitia pesta gotilon, naneng si patu-pauta. Marhiti nasa gugum, marhiti nasa pikiranmu, dukung. Mari kita topang. Panitia pesta gotilon yang akan dilantik hari Minggu bekerja. Iko sudido hita di si.
Itu sudah hita do disuruh di bata pasahaton nasa patuk monani na taula. Jadi kota patuduhon do bahwa memang kita adalah ciptaan yang baru melalui apa? Melalui segala partisipasi yang bisa kita lakukan. Unang mulai paksahod dirina. Ali unang igabusi dirina. Dengan apa yang Tuhan berikan, yang dianugerahkan, kemampuan apa yang Tuhan telah sediakan bagimu, persembahkan itu bagi Tuhan. Semoga Tuhan memberkati, menerima persembahanmu menjadi dufa yang harum. Songon inat tasitua burusi majut takon. Kiranya Tuhan memberkati kita, memberkati keluarga inang sintua yang akan pensiun ini, memberkati segala pekerjaan kita, memberkati gerejanya dan segala programnya, menambah-nambahkan bagi kita sukacita, rezeki si pakiot talau manupai ulion di dewata. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan, say dipakulingi ho dohami marhiti hatam menungguli turohanami, pasatotong ingot tami, pasahaton ngulu nami tuho, asagabi natin opan baru hami, baru parange pangalaho, cara pandang do cara hidup nami Tuhan. Alani pargogoy jala urupi mahami makanguluhoni jala patupahoni. Asiro ham dihami. Sepata girgir dotot dinami alay-galay pamatang nami Tuhan. Sa marpada kami naing lam uduk tu adupanmu. Manguloy hatam. Alay jojo di ela-ela hadagingon nami. Alani ali Tuhan pasatay matuhong ulo nami. Topa mahami jala topa. Gabi khobar tulomoni roham. Oliati Tuhan sa diho mahami dohot keluarga akayanakon ng paparan sa luhut na. Sa diho Tuhan akayanakon nami lumobi akana berjuang dia ka parsikolan mengalului parkarejuan bahkan dia ka parkarejuan na. Sa diho Tuhan nang akayanakon nami nang tikina marhasohotan alidang jupang dopyak kasero kami tondina. Patongon jala pajupahom manasida li Tuhan. Ainong nga di paradeho hinaani. Basa-basahon keluarga niya kaya nakon namin na sutubuan anak asa gabi tuban anak doot buru ali Tuhan. Di rumah tangga na di. Alani paso-paso mahami sudi akan atoras niya ka danak nami. Lumobi akan tua-tua nami akan naong tibo umurna kanang lansia saya totong ali Tuhan horasi jala leon hahi pason doot akalas niroha maniroy hami mamodai hami asima roham songonima nang dibagasan tikyon inapaborhaton nami sa halak siyan na posong inang situa borusi majuta naong purna bakti sa dariyon ali Tuhan paso-paso makapakobasyon na sida na sa ilaon. Jala saat di homa nang udut ni ngulu nasida di hatutuan nasida ramoti horasi tong jala leo nak kalas ni roha nang dia kapaparan nape ngoliate ma diho Tuhan aka program ni huriam sian program kategorial aka pesta-pesta rodi pesta gotilon nanang si patopan nami ari nanang ro. Saya tiroi Tuhan akapanitia ng sudi ruasmu. Samarsangap po, jala taruli hami di las ni roha. So ngani man ang program ni pambangunan, gudang ali Tuhan akahamaolon, naikon si urusan niya kapanitia pambangunan, obar tu akaizin do akala naasing. Urupi Tuhan jala patuk, gogo do si patupaon ni huriam. Pasada rohanya kapanitia, rap dot ruasmu, rap dot sudi parhaladum. Asasau tali Tuhan sakapmu, nang tinatopon ni huriam. Atong sesa nang kadusa nami ro di pangalosyon nami Tuhan. Asi maroham dihami. Saya tangihon matangyang nami. Jalalehon pangiduan nami. Nahuilikon hami tuho marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Urian itu hatta tapasa mapeliata 2a.
dohot 2B. Naking nung di patorang amat partiting. Tapasa mehu mare dehi tau 450 welu.
Uriani Tuhata, masuk mahita tu acara napa borhaton situa mabongoti masa pensiun, ima inang situa Tinur Juliana Burusima Jutak. Marede mahita nomor 754 ayat sada Laos Roma 70 inang situa Rabdohot Amang Tapubulun. Amu dongat sahuria napungu di bagas joroon, nuaing jongjong do di tongat-tongat taima inang situa Tinur Juliana Burusima Jutak, nunga digohi tiki pangulaw nasida di huriatta. Nama cot manasida nuaing sian hapar haladoon di huriai. Alanima tama pasahatotta hamolateon nirohatta tutuhatta, nama dongani jalama margogoihon, huhut na patauhon nasida saliling mangulahon hapar haladooni. Akum ni une pasahatot tamauliate nang tunasida naong makalujahon. Jalama karsoton mangulahon ulaw di huriatta. Alani paborhatot tama nasida nuaing lau pensiun. Hamu dongan nami inang situa Tinur Juliana Burusima Jutak. Hobar tuatura do peraturan ni HKBP, nung ngadigohi hamu pajuun na saat hamu marhubas di huriai. Nama do mauliate do huriaut tutuhatta napataho kamu marhubas. Hobar tutohonan na saat hamu. Nung ngadigohi hamu panguloyon muna marhite pakobasion tohonan situa. Di pasahata mudo na pinangido ni hatan itu hatta na madok sahat ula tohonan mi. Natamado ha maulate honon ni huriatta siala pangulaon muna na salilingon di tuhatta. Anggiat parbueni na hinubasan muna na salilingon di jolon ni tuhatta, gabi pilihan na husus dalam mabuah pasu-pasu tu hagagadani na porsea dohot hatutugu ni ha porseaon muna. Alani jongjong mahita nasahuriaon martangiang tutuhatta jongjong mahita. Martangiang mahita. Alede batanami nagok asi dot holong niroha. Rodo kami tu adupanmu lapas haton hamolation niroha nami. Siala pangurupionmu di naposom di saliling di pararho makobasi huriam. Nunga sahat di ulahon nasida ulahon hasituaun na pinasahat mi. Saya bayang maramos perbuini pakobasion nasida di ruas ni huriam. Tu hanguluan saliling na. Nang naposope saya si maroham ramoti manasida. Lam ramoti manasida dung mamuka pensiun sian pakobasion na songon salah situa. Molotung di jalo pensiun sian hasituaon, saya ramoti jala patugo mapos ni rohana sida tuho. Palas marohana sida totong. Pahi pas mapamatang na lao madai hinauli ni tiki pensiun. Songo jol mana marpakilalan, marroha, jalang martodi hobar tulomoni roham. Tugu-tugu jala ramoti manasida dia ka ari-ari ni hatutuaon nasida. Asa totong manaili tuho. Aisyah kodo harroan ni hadameon. Las ni roha. Dot sonang ni roha di bagasan tod di porbadia. Pasu-pasu manang keluarga dot si solok nasida. Sarap
mangulup pun jalan makka molateon pasu-pasu na jinalo nasida siyakko. Aku ni marpamuati maroham di nasa hagaleon, dot hahurangan ni dongan nami di nasa pangulaon, dot pakobasyon na nasailaon. Sesai may ala ni holong ni roham. Pinuji ma ho ale Tuhan Yesus, rodi saliling nililing na. Amen. Udul mahamu. Tabigema SK pensiun ni inang situata di jahahon amang sekretaris. Adorak seujaho kami surat keputusan pensiun penatua, ujaho kami majolo daftar riwayat pelayanan. Guar dohot marga, situa Tinur Juliana Boru Simanjuntak. Hari hatu tubuh tanggal 4 Juli tahun 1960 di Balige. Tardidi tanggal 5 Desember tahun 1960 di HKBP Balige. Maka tidakon hapor syaon tanggal 10 Juli tahun 1975 di HKBP Balige. Majalo pasu-pasu perbagason tanggal sia Mei tahun 1980 di HKBP Baligi. Guarni Amata Anggiat Pahala Tapu Bolon. Yanakon Asti Purnama Boru Tapu Bolon. Andi Parulian Tapu Bolon. Arisanti Silvia Boru Tapu Bolon. Anderson Philip Tapu Bolon. Arnold Christopher Tapu Bolon. Majalo Tohonan Situa di hari Minggu tanggal 2 September tahun 2012 di HKBP Depok Sada. Leleng ni Pakobasion 12 tahun 10 bulan. Ulau Tohonan Sekretaris Seksi Sosial di Dewan Diakonia tahun 2014 tahun 2010 ono. Putusan pensiun penatua nomor 138.021 garis miring 2804 01 garis miring 7 2025. Pendeta Resort Huria Kristen Batak Protestan Resort Depok yang berkedudukan di Depok. Menimbang dan seterusnya, mengingat dan seterusnya, memperhatikan usia yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan dan menetapkan nama Situa Tinur Juliana Boru Simanjuntak, tanggal lahir Balige 4 Juli tahun 1960, ditahbiskan di HKBP Depok 1 Resort Depok pada hari tanggal Minggu 2 September 2012. Masa pengabdian 12 tahun 10 bulan. Pensiun dari penatua karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas penatua diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Depok pada hari Minggu 6 Juli 2025, Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Joni Sitorus MTH ditandatangani. Alena poso ni debata Situa Tinur Juliana Boru Simanjuntak. Mardonga pos ni roha di debata ama dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dotot di porbadia upabor hatami mahamu lau pensiun sian situa. Di pasu-pasu Tuhata Yesus Raja ni huriaima pakobasion muna nasalilingon. Jala diramoti mahamu dia ka are-are di ngulu muna. Jala di parrohai hamu madai hinauli ni tiki pensiun. Dia ka ari-ari sedalanan muna dope tutiki nanaing roon. Amin. Moliate ma dohot diamang anggiat pahala tapu bolon. Dohot keluarga na mangurupi pakobasion ni inang situa saliling makobasi di huriaon. Saya didongani di batama hamu madalani masa-masa pensiun. Sian hasit tuau ni. Tod di perbadia ima mamarguhiyo kamu dot keluarga jaka persauran panidangion nang pakobasion na adong dihuriai marsanga majahoba alani pakobasion muna salilingon
Jala mabuan pasu-pasu dot las niroha ma i nang dihurianai. Selamat menjalani masa pensiun. Tuhan mamasu-masu dot madongani hamu. Upasatami matuhamu SK pensiun sian HKBP Depok Sada, Resort Depok. Dohot piagam penghargaan sian HKBP Distrik 20 Deboskap. Naranami madohata mahita menghadap tu udul majamu teh palilikun no kamu jongjong. Pinasa mamad dohata parjolo teh sana pensiun dinang. Maaf. Sana pensiun. Rak mado amang. Ipikir aku nak mangapu dorana sida naraku ape sonari do. Silakan. Horas dita sudi. Maula tema tutu tadok tua mata debata ala tok tong do kita di dongani bagai sesadario di bagai celas ni roh kita sudi. Nang dihamu amang inang ala naung purna bakti ma inata suribada siap situaun siang gereja HKBP Depok Sadaon. Mangido ma paham itu hamu amang inang songon itu remaja do napa sebulung ate. Mungkin di perjalanan ni pangulaun ni inata di huriaon adong mungkin nah hurang lobi diparlakan ni dagingna dipakatan ni inata di son godang nah hurang lobi minta mahami tu hamu amang inang na poso bulung dok remaja ni pung gereja ton saya tu hatta mana madongani hita saluhuna mau lihat songoni manang tu padita uluan ni gereja so songoni nang aka amang situanami doho inak situanami di huriaon mau lihat amang di pasar rohanami tu hamu di sude parsauram muna di gerejaon masalah roha tutu di sada roha hamu sude mangulahon akana tohonan na pinasa ni tuhata tu hamu na sude mau lihat ma di hamu saluna butima. Parjolo sahali upasat kami mau lihat terni rohanami tutuhata di bata pardengga basai. Nau persangapi kami padita nami natolu. Akadong aku paralado mau lihat ma dihamu salu na mangihut amangin ang ruas ni huriata ka ada na poso. Mau lihat di pasar rohanami. Dang alani gogokku, dang alani malokku, boy sah tahu tu hari sadarion. Boy marumurau onop 5 satu napaci utung ala asini rohani debatan nabal gaido songon Qur'an naking macai tabu bege terpujilah Tuhan kita in roh aku sip. Mau lihat ma di hamu salu namang hinang lam diliau makai paso di tadi lian kasilas ni roha jujur songon naidok ni amak padita naking lungud do roh aku berpisah si anak karong aku perhalado ala sering dohami rupani marsirarion di bagasan tugas ala ni mangido maapau di hamu akamanginang perhalado songon na hudokon di sermon terakhir au dang boy labok makatai berulang-ulang udah dang boy labok makatai udah karakter dari sana begitu ala yang goroh aku sangat mencintai kalian niku ima mangalias semangat di hamu mangalian gogo di hamu mangulau-laon di porla anggur nitu atta da manginang songoninang diaka ruas ni hurianami saya bisa karena kalian khususnya kelompok Efesus yang saya cintai, mangido mapau disudia kahasalaku, kadang-kadang manganaro kalender piau olodoholaku lempar,
mangido mapa wa mang inang alai songon nahudokon nakingan naburcu doau nalabok doau holan casing na dona songon na seram di berek kamu, ya itulah aku. Jadi molotung mergajak pe hudok, ya itulah saya. Mapok kamu mau damang inang? Rak marsaor mahitamu saya di lansia teh. Nah salilengon molahu bereng lansia, ya ampun boy daun noek songoni, saya ini naruh aku aing ngatong ruhet. Jadi jaloh kamu mahami di lansia, doh. Mau lihat ma amang, mau lihat ma makpedita nami, tuata mama sumatu hita salu nate, horas ma dihita imahata siak kami. Horas ma, udel ma amang do inang. Pinasahat mama do hata sian ruas inang nyonya lubis buru pardosi wek Efesus. Madohatama sian ruas
Nyonya Lubis Boru Pardosi, Sianwek Epesus. Nahu persangapi hami, amang pendeta uluan, amang sitorus. Amang inang parhalado saluhutna dohot amang inang sudi matahe ruas ni HKBP Depok 1 nahin naholongan. Salam, selamat hari Minggu madihita saluhutna. Mola te mata dok tutuhatta perdengan basai ala diramoti do pehita saat tu sadarion. Bohita marpungu di bagas joron itu hattaon mamuji pasangapon doh mabigi hatani Tuhani rak dohot inang situanami nanaing obason nanaing mendalani masa pensiun ataupun purna bakti sian hasituani. Molate mari tu hatta inang. Mohon maaf mate dihamu amang inang akar ruas mulutung ahu penuaing seba songon mewakili seruasta nama dokata tu inang situata nanaing pensiun. Di inang situanami na burjuk. Molate manang di tuhatta teh tahamula tehon. Di ramoti Tuhan day nang nasalilingon, di parbisuhi, di parohai, di leon hagugun, hampir 10 tahun natin nang mangula di tonga-tonga ni huriyay. Dan ala ni gugut tenangi, ala ni basa-basa ni Tuhan ni de, molate ma di Tuhan. Tol hastahe inang ate, marhahi pason, mangula tohonan minang satu na masa pensiun. Puji Tuhan mati nang, puji Tuhan songoni manang madohata ma teh sakami ruas mohon mewakili ruas. Molate ma di pelayanan ni inang nasalilingon di tikini inang tenaga gugu rohat do pikiran lama kubasi huriyai. Molate Tuhan amarate mainang dipergugui Tuhan ido inang ate. Dalam ditabay ma Tuhan pasi-pasuna di inang. Nakpe ni nanang pensiun ni nang ate. Unang masohot na di pagkubasyon ni toktong magabi ulaulan na ding ganinang. Di tonga-tongan huriyay talumobya di kelompok Efesus. Di kelompok Efesus inang idola kami loh. Toktong agak-agak ini sedikit mau ngomong agak songon na kerak kuat dengan. Tapi dengan kasih. Alay toktong mabes semangat di hami. Nama dasi hami. Asalam gergir hami ringgas tu perpunguani. Jadi tetap melenang menjadi berkat, menjadi ulah-ulah nadiang gan di tonga-tonga ni huriani. Anggiak matong inang merperbue, nani ulami inang gabi wak na khusus ije ulun itu hani. Gabi pasu-pasu lang dihami sudi ruas. Malate ma dito hatta. So ngani manang diamang tepubulo nate. Terima kasih amang yang selalu setia mendampingi inang dengan senyum, dengan sukacita. Doh jakai anak ko nate, doh sudi keluarga yang selalu dengan sukacita mendampingi inang di pakobasyon na. Jadi mataba-taba mamang inang las ni roha tujulano di tonga-tonga ni keluarga mo. Mataba-taba nang dia kayak para anak kono do akapinopar. Tuhan mana mengaromoti hamuati nang dalam menjalani masa pensiun. Selamat menjalani masa pensiun menang Tuhan memberkati inang. Perpudi sehari nang selama ulang tahun nanti nang yang ke-65. Sehat panjang umur mainang, penggeng saur matua, tujulanon, martaba-taba go las ni roha, di pasu-pasu Tuhan amang do inang sekeluarga do sudi penuh perminang, pengger saur matua mainang ate. Mulate mari hatta, Tuhan Yesus memberkati, horas. Diduti Masian mewakili parhalado amang situa Raja Guguk. Na pinarsangapan amang padita uluan dohot padita na dua anak pedang deson na inormatan na kadongan situa ama dohot ina lasong nima naho parsangapi hami ama nami ina nami dohot naho haholongi hami akay nakon nami na po sa remaja satu sekolah minggu pinuji madebata di hari nauli na dengganon di leo dita haifason Boy Marsaur tumangyon hata ni debata huhut pabor haton dengan nami passion ima inang situa tinur Juliana Boris Majutak
Inang situa sidok mau lihat mahita saliling ni 10 tahun, 10 tahun kurang. Siap pameringan nami dakolan sikop sia segi pertikian inang sahat mangula tohonammo sian nahu berek kami alai do sikop dia ka pangulaon di wik nang di Huria. Saya na berkesan na huingot sian inang terlumuwi paingoton dongan na situa ina. Didok inangon tiki tuak kadongan na situa ina molo situa ina rotu gereja unang jangke-jangke ubuna. Lapatanna ekombartipus asa denggan. I masai berkesado i filalla padohani nani di inangon. Tuak kadongan na situa ina. Alani nang mau lihat mak nung atakas nakin sian nani do ni ruas nani wakilan ni inang nyonya lubis pangulau munai dibereng Tuhan idoi manang nasia bulus ni rohamu nai diulahamu manang nasi paula anggo hita jolma jok do salam menilai taringot tu nama naroh kalender inang dang naholak kamu songoni godang duno yang disor ruas di Judea jala nama naroh kalederi molo ni sapaton lewat pagari inaroha sayang gia mau nang roh dan sotong malala kadera deron molo tinarohon laho majonokon natal manang natal baru habe keluarga lau mang namula tuhu tak manang liburan jadi daripada paimai maun nyapat tu masuk ni sipata ala ini we ama turuasi inang kalender saya lemparin ya amang kalender saya lemparin alai narwaku sotong munang marouda sotong malala kada deron anggui babe sau mahona cercaan alai pinuji madebata dakya polarong songoni namasa di tongah-tongah ni ruasta inang situa molo di paluas debata rencana ni panitia tahun naro dang disobehi tamar minggu alai di Serbaguna. Disi marahami pesiun. Mau lihat marok Tuhan nih di bagasa situasi lingkungan nama seuli do pehoi nak pesiun. Mulu di luas debata. Alai mulu tababalik. Tu pamuhai ni gerejaon na ujui 20 tahun nasal pemukin. Poha situasi ni ruastai mar minggu di parlape-lapean. Uju mamuhai gerejaon. Iko sama musi itu si mengarana hita. Mulai inak pesius sonari di bagasa situasi yang luar biasa. Sungguh berkat Tuhan yang luar biasa buat inang. Jadi inang, mulai tema inang, tangyak memahami kadang ngamu dari purim. Boy mar masa pesiu musi itu akatikin naro. Lani selamat ulang tahun inang, selamat memasuki pesiun. Langsung anima amang tapu bolon, sian nau beri kami pe. Amang mendampingi nangon tetap setia kepada seluruh anak-anak. Walaupun mama sudah pensiun bukan berarti kalian lepas tanggung jawab moral loh, tetap dijaga. Inang ini tetap sintua walaupun pensiun parhalado. Ate ima pesan nami pasu-pasu de batama inang amang nang pinoparmu selalu nak gawelas nero hadiho memasuki masa pensiun. Pasu-pasu de bata manang huriata, pasu-pasu Tuhan ma nang amia kadongamu margogo lahu manorso nak kaulaon napinasa ni de bata di tongane huriana. So ngani mana boy terpasahat inang mau lihat ma tuhat Yesus ma napasikopon lasnir hota butima. Torutima pasahat cendramata siak kuria pinasa matu amang ketua para tahun rabdo sudi akasitua jong ma di dulu. Di amanami inanami hita perhalado rap udur mahita pasahaton som mahita 75 inang situa boru simajutak dot amang
Jadi di hita manginang isma hita napasahaton songot cendermaton dos marahata teh. Suang nima dia manami do inanami selu na molotu kami pe napasahaton songot cendramata dasen hudiata las marohata. Di inanami inang situa tinur bodo si majutak suang ni amanami mang tapugulun. Di son roro hamisian ale muna dongam muna saulau songon napasahaton cendramata talikasi sen hudiata. Sai makorhon nulin ringgamon amanginang makorhon las niroha di keluarga doh di kehidupan muna las marohamu ni amang doh inang majalo. Los Maridema buku D nomor 650 sada. Ayat sada do tulu. Onom 5 sada. 651. Buku D onom 5 sada. Buku logo dan ibadison. Hurianahu haulongi hami. Diuruti makor kelompok Efesus.
110 ayat 3 los jongjong mahita saluna. Tatangya kumapeleata martangyang mahita, ale di bata, amanami na di banwa gijang, hodo harorowan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasatami masian na ni lehon mi tuhami, pelian nami tuho, sa ijalo may gabi uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalaramoti, asahu para siang hami pelianon, pati bulhon arajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileon-lehon mi tuhami. Salam girgir hami mandok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman nami na di banwa gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di banwa tongaon, songon na di banwa gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panisa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami, unang hami togiyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disadakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasawar hon madamena tu todim. Madita, akamang inang di jolo mahita marsijalangan asarap tajalang dohot inang situa na pensiun. Itu jolo mahita majalang akamang inang. Memang sekalian digeser. Sama anak.